Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas malihita saluhuna.
taparadi marohatta, tapukama praminggota di bagasan tikyon, martang yang nahohom mahita di bagasan rohattabi. Amin. Tapuji matuhatta, marede mahitasian buke de nomoronom ayat sada dohot 2. Hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Dialo di bata do akka na jukat roha, alay di leho do asini rohana, tu akka na serep marroha. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan di bata, pargugo na sohatu dosan jala para siroha na sumurung. Di pangidoroham naing mangulu jala martua hami sugut, nunga ragam dalan na di baheko manungguli rohanami, asa hutadahami hatuau sugut. Di bahenihu paserep hami manuaing rohanami, mangidu siakko, sailehon matodim na badia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangihon hami masoaram, na mangapoi hami ditikki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhanguluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion imasian 2 Petrus sada ayat 5 dohot onom. Di baheni haringgasok kamuma sian nasa gugu manurdukot dengan ni parange di bagasan haporseoni. Dungi habisuhonima di bagasan parange na denggani. Dungi pangarajayo dirima di bagasan habisuhoni. Dungi habengeton ma di bagasan pangarajayo dirii. Dungi hadaulaton ma di bagasan habengetoni. Ima sahatna atong rak mangidukugo mahita tu debata laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Tatopoti madosata, tuado pani debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, amanami pargugo na suhatu dosan, para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujulum, manopoti dosa nami na kudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubu, jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macay godang do pangalasyon nami di patikmu, alay ingot mahami, ale Tuhan, ala ni denggan di basam dohot asin ni roham, sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami, say ingot mahami, hobar to asin ni roham, dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songono dohatani Tuhan Yesus. Roh mahamu tuau, hamu akan naluja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugag kutuhamu, guruhon hamu masianau, ay nalapok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangat to dimuna, ay labok do augagku, jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapon madi dibata na digijang. Amin.
Hatani dibata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat sian buku sada Musa 10 sada ayat sada 1 ayat sia. Tajahama marsikat soring di ayat sia non rapita majaha hossa. Saragam do pakuling masa disadok tanoon jala sada dohata. Dungi masih paduhan mana sida. Tole tato pamatano bahetano takko. Jala masak situtu ita tutungi. Jadi tano nami naksaknai dipakai bahan batu. Jala barerang dipakai nasida bahan rapot. Jadi tuat majahoba marnida huta tukup marnida huta doh tukupi na pinauli ni aka anak ni jolma. Tole tuat mahita jala tagaor pakuling nasi dadisi asa unang be dia tu si sahalak pakuling ni donganna. Rapita dibaheni didok goarna Babel ala desi di goar Jehovah pakuling ni sadok isi ni tanoon jala siani di paserak Jehovah nasida tuliat portibion. Ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani dibata jala naupeopsa. Amin.
La tidak ko mahaporseo tay, songon na hina tidak kon didongata sa haporseo di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna so hatudusan, na tumapalangit dohotano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siaton di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuat tubanua to rudung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudusani, di siba ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dusogot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 23 Agustus 2020 dohot satorusna ganup hari Minggu patupaon ni huriata do 4 hali parmingguon di gereja dohot 3 hali parmingguon marhite rekaman ima sekolah minggu praremaja dohot remaja. Ruas nanaing marminggu di gereja asa jolo mendaftar marhite WhatsApp manang SMS to call center HKBP Rawamangun nomor 08 11 121 0633 di hari Jumat dohot Sabtu mulai pukul 8 WIB sampai dengan pukul 16. Ruas nomor minggu asa tetap mematuhi protokol kesehatan ima memakai masker, pelindung wajah, cuci tangan dohot menjaga jarak. Syarat dohot ketentuan boi mata jaha di harotas titing naung manang di website HKBP Rawamangun. Maka tidakkon haporsiaon. Minggu tanggal 30 Agustus 2020 di parmingguon pukul 16.30 WIB patupaon ni huriata do ulaon maka tidakkon haporsiaon tuopat halak pelajar sidi khusus naung marsiajar saleleng 3 bulanon. Udutna pelantikan badan audit. Minggu sadarion 23 Agustus 2020 di parmingguon pukul sada WIB patupaon ni huriata do pelantikan badan audit HKBP Rawamangun periode 2020-2024. Papungu pelian tu haporluan diakonia HKBP Rawamangun. Minggu 6 September 2020 di sude parmingguon dung sipul jamita papungu pelea dohita ima tu haporluan ni diakonia ni huriata marhite amplop na pinarade ni huriata di gereja dohot na binagihon ni situa wik tu ganup ruas manang boido ditransfer marhite rekening ni huriata tu Bank Mandiri nomor rekening 000092704596. Ruas nasuboi ro marminggu tu gereja boi ma dipasahat marhite situawik nabe jala akaruas na mentransfer ikon takasma di Papua tu haporluan tu diakonia ni huriata. Tatangyak koma asa sude dengan mardalan ulaun diakonia ni huriata. Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Nunga mardalan dohot dengan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya na di ari 10 Walu sahat hari 20 Agustus 2020 maringanan di Novotel Jakarta nani huton 100 onopulovat halak anggota Sinode Distrik sian 171 halak nani harapon hadir. Tema ni sinodeon dienet sian Filipi tolu ayat 10 rodi 10 hu halupahon mana dipudiki akan dijului hu heahi. Adong do piga hal naung ditotopon sinodei ima. Sada memilit utusan sinode godang sian unsur pendeta dohot non pendeta. Napaduahon memilit calon preses periode 2020-2024. Nat patuluhon memilit Majelis Pekerja Sinode manang MPS, Majelis Pekerja Sinode Distrik manang MPSD, Badan Audit Distrik dohot utusan panitia pemilihan Sinode Godang. Padetata Pendeta Hardi B. Lumban Tobing STH dohot Sintua Juniper Timbul Sahala Panjaitan sian HKBP Rawamangun terpilit gabe utusan Sinode Godang sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Tatangnya koma asa sude haputuson manang hasil ni sinodei bahen sangap di goar ni tuhatta. Pendaftaran pelajar sidi reguler tahun 2020-2021. Gereja HKBP Rawamangun membuka pendaftaran tu akka yanak kota nanaing makatidakkon haporsiahun tahun ajaran 2020-2021 dohot syarat sada. Mengisi formulir pendaftaran 2. Mabuan surat pengantar sian sintuawik 3. Melampirkan fotokopi surat terdidi dohot kartu keluarga huria.
Formulir pendaftaran boi ma dijalo tu sekretariat ni gereja jala ikon di paula ma paling lambat hari Minggu tanggal 10 September 2020. Saliling adong dope pandemi COVID-19 sia akayana kota marsiajar marhite aplikasi Zoom. Penerimaan pemusik, pemandu lagu, dohot operator multimedia. Seksi musik Dewan Marturia membuka kesempatan turuas ni huriata. Nama sihol makubasi songon organis, pianis, pembantu lagu, dohot operator multimedia di permingguan umum di gereja HKBP Rawamangun periode 2020-2022 akasyarat dohot hatotuan boi mata jaha di warta cetak manang di website HKBP Rawamangun. Namangihut amanginang majakon gabe ruas. Minggu sadarion 23 Agustus 2020 tajalo domuse mulak gabe ruas ni huriata ima. Olivia Margaret na 70 dohot Grace Indah Diori na 70 sian uik balap sepeda ima naung hona RPP manang ruhut parmahanion pamisangion ala tardidi 2 hali di gereja na asing. Tuhat tama nama masu-masu nasida asa gabe ruas na denggan di tonga-tonga ni huriata. Titing naing marbagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma, Trias Moro Adi Lastanto, anak ni Amata Pujo Purnomo, Hadi Nahinan, tubuh ni Inata Rohaya Suliah, ruas ni gereja Kristen Pasundan Bekasi, dohot Orwana, Neti Evelyn Hutapea, Boruni Amata Poltak Hutapea, Tubuni Inata, Sinta Hutahayan, ruas ni HKBP, Rawamangun, Wik Kampung Ambon. Pamasumasuan perbogason di hari Sabtu 5 September 2020 WIP di Gereja Kristen Pasundan Bekasi. Titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Andi Dharma Putra Siburian, anak ni Amata Lino Siburian, tubuni Inata Yuniar Boru Hutagalung, ruas ni HKBP Resort Tanjung Sari, Medan, dohot Orwana, Megah Marindah Uli Malau, Boru ni Amata Simon Malau, tubuni Inata Aan Fatimah Boru Sitanggang, ruas ni HKBP Rawamangun, Ik Utan Kayu Manis. Pamasumasuan parbogason di hari Sabtu 20 Agustus 2020 pukul 10 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Namoding. Hari Selasa tanggal 10 Agustus 2020 nunga jumolomoding sahalak ama ruas ni huriata ima amata holong siregar usia 40 tahun, hinabaluhon ni Inata Rosani Borugultom, alamat Jalan Multikarya Sada, RT 11, RW 09, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Manis, ditaruhon tu udian hari Rabu 10 Agustus 2020 di TPU Menteng Pulo. Tuhat tama na mga lihon gogo dohot pangapuluyon tu keluarga namar si tahun ini. Tambahan namar sahid Maston Manurung Wik Rawasari Cempaka Putih dirawat di RSPAD Gatot Subroto ruang ICU. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu tuhat tama barita masa dohot ulaun akka sipato pauta bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata Minggu sadarion. Yesus Tuhan,
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramotia ka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Koras madita damang dohot dainang, tatangihon mahatani debata, turpuk jamita di minggu tasadarion, ima nanianya sian buku Sadakorin bidu onom ayat 12 sahat rodi ayat 20. Hujahon hamima sianon tapayut hiut ma songonon ma hatana didok disi. Saluhut nado jadi diau alai dang saluhut marguna. Saluhut nado jadi diau alai dang jadi patuduhoni manang ahau. Tu haido akasi panganon, jala butuh haido tu akasi panganon. Alai rap pasohotoni debatado akai. Alai yang godagingi unang ma tu parmianon tu Tuhani ma. Jala tu dagingido Tuhani. Alai di pahehe debatado Tuhani, laos paheon nama nang hita di hagugo onnai. Dang di botohamu ruas ni Kristus do pamatang muna, tung pakyok kuma aka ruas ni Kristusi, bahen ruas ni si ula parmianon dao mai. Dang di botohamu naung gabesada daging dohot buru-buru na jahat anggo sapurtusi ay nina do nagabesada daging do nasida na duai. Alai na padumu dirina dohot Tuhani gabesada toddi doi dohot ibana. Maporus mahamu pasiding parmianon nai nasa dosa na niulan ni jolma di balian ni daging nado, alai na marmianon mardosa di daging na sadiri do. Dang di botohamu daging muna do joro ni to di porbadia na di bagasan hamu. Naung jinalo muda sian debata dada hamu napuna diri muna. Ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ay debatado napunai ima sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sudedo hita mungkin rama memiliki moto hidup di bagasan pardalanan ningoluta amang inang. Ibarat na dongdo hata papata nama dok rajin pangkal kaya. Jala laos adongdo muse nama dok, kalau Anda ingin menjadi orang bijak, maka belajarlah tentang apa yang dikatakan firman Tuhan. Laos mungkin adongdo moto hidup di bagasan dirita, dang oloau ngoluku sarupa sadarion dan harus lebih baik daripada hari yang kemarin. Banyak mungkin moto hidup yang bisa membuat kita gabe mar semangat kita di bagasan pardalanan ingoluta. Alai hupikir di bagasan moto hidup itu kita harus sejalan. Molo tadokdo bahwa ngoluta ikon duminggan dosian hari yang kemarin arina salpu, berarti adong dona ikon rikot si pariota manang yang harus kita perbaiki.
Di bagasan turpuk tawon amang inang taboto do bawa huria Korin sada huria nariburdoon. Sada kota yang cukup sangat pesat perkembangannya, maju teknologinya, jala pandangan hidup mereka pun luar biasa, moto hidup mereka itu luar biasa. Alai moto ngulu di tengah-tengah ni huria Korinon justru membawa mereka kepada jalan yang salah. Membawa jalan pardalanan ninggolu nasidai gabe manibil sian nadi halomohon debata. Alam moto ngulu di tengah-tengah ni huriaon ima menghalalkan segala cara untuk mencapai keinginannya. Itu moto hidup mereka. Menghalalkan segala cara untuk mencapai keinginannya atau segala sesuatu halal bagi mereka. Segala sesuatu halal bagi mereka. Jadi manangaha penani ulan nasida asal masahat na di bagasan keinginan nai didok nasida sah-sah saja do saluhut nai. Alani masa perdebatan kesalahpahaman di son jalaon ma alus ni Paulus tu huria Korin taringot tu kesalahpahaman itu. Ketika mereka memiliki moto hidup menghalalkan segala cara untuk keinginannya atau didok segala sesuatu halal bagi mereka, maka mereka memutarkan kasih Allah naung di jalon nasida. Didok nasida dodang naung ditobus debata hita. Bukankah kita ini adalah orang-orang yang telah ditebus dengan darah Tuhan? Ala naung ditobus Kristus do kita. Ala naung sudah ditebus Kristus, maka bebaslah kita untuk melakukan apa saja, termasuk dosa percabulan na di bagasan turpukon, parmianon, percabulan. Taboto do amang inang bahwa manusia itu terdiri dari tubuh, jiwa, ada jiwa kita. Adong todi, jala adong daging didok. Manusia itu terdiri dari tubuh, jiwa, daging, dan roh. Boha dosa sitong na halak naung tinubus ni debata dengan memiliki moto hidup seperti itu, dengan memiliki moto hidup. Ketika aku ditebus oleh Allah, ditiki naung ditebus debata au, maka gambaran seperti aku dikatakan sebagai manusia, jolma yang terdiri dari tubuh, jiwa, daging, dan roh itu harus mempergunakannya dengan sebaik-baiknya. Laho Tuhan muliaon ni debata, laho pasangapun debata, laho patuduhon holong ni debata, laho patuduhon dia dolomo ni rohani debata. Alai ternyata di huria Korindak songoni. Bagi nasida pamatangi jolmai na terdiri dari tubuh, jiwa, daging, dan roh itu, maka mereka akan mempergunakan itu dengan segala macam cara lahu memenuhi segala keinginannya. Termasuk nakanin didok di bagasan turpukon, dosa perjinahan, dosa seksual, dosa parmianon didok. Mereka memperhambakan tubuh mereka pada hasrat yang sia-sia. Alanima Paulus madok di ayat 12. Saluhut nado jadi diau, alai dang saluhut marguna. Segala sesuatu itu baik, tetapi tidak segala sesuatu itu berguna katanya. Saluhut nado jadi diau, alai dang saluhut marguna. Saluhut nado jadi diau, alai dang jadi patuduhon ni manangaha au. Segala sesuatu mungkin baik amang inang, alai dang segala sesuatu itu yang baik itu berguna. Dak sude na taulahoni berguna. Tu dirita, tu halak, tu keluarga ta dot akan asing.
Jadi bohado hita mambahen supaya memang ngulu niakan naung tinubs debatai marguna tu hala, marguna tu debata, marguna tu huriana, marguna tu tonga-tonga ni bangso dohot negarana. Songo nedok ni turpuk epistel nakanan di sada Musa bidusa pulsada ayat sada 1 ayat siai. Ternyata najolo di dok hatani debata sian kejadian manang sian sada Musa bidusa pulsade sada do bahasa ni jolma di Portibion. Alai ala tubuh roh daging, ala tubuh di bagasan diri ni jolma di hatai naing dos dohot debata. Gabe marserak majolmai dan memiliki beragam-ragam bahasa. Jadi unang pala heran hita amang inang bahasa pola di Portibion banyak bahasa dan kenapa kita harus berada pada wilayah-wilayah negara-negara yang berbeda berserak semuanya. Walaupun mungkin di satu-satu negara kita memiliki ada kebersamaan ataupun kesamaan budaya dan lain-lain seperti itu. Ibaratnya hudokma misalnya halak Batak hampir mirip dohot halak Yahudi budayanya. Molo di Bibel tahun di dokdo misalnya molo halak Batak bisa menikah seperti itu manguli dohot muli tu paribana halak Yahudi pesongonido. Ada kemiripan budayanya. Nasida pe manjo ibotoni omak na tulang dok. Ada kemiripan. Itu menandakan bahwa memang kita dulu satu sebelum manusia itu memiliki pikiran naing dos dohot debata. Membangun menara yang begitu sangat tinggi, menghalalkan segala cara boha asabui. Jolma di hatiaina terdiri dari tubuh, jiwa, daging dan roh itu memakai semua yang ada pada dirinya naing dos dohot debata. Sehingga pada akhirnya semuanya dihancurkan oleh Allah. Marserak masude jolmai dengan berbagai macam cara. Dan salah satu yang dilakukan oleh Allah untuk menghancurkan pikiran sakap naroa martuk tadi katanya seperti itu sudah punya rapat tertentu. Allah menghancurkan bahasa mereka. Molo sada dipangido batu bata misalnya alaina sada mangalehon martil. Paku ujung nadak saut menara Babeli. Bohado hita memahami ala naung tinobus di debatado hita jala di dok di bagasan turpuk tahun pamatang ni Kristus do hita. Supaya molo adong pe moto hidup di bagasan diri tadak songon moto hidup na di pasahat di bagasan turpuk tahun segala cara menghalalkan segala cara baginya untuk mencapai keinginan di dalam hatinya. Segala sesuatu halal bagiku, gak peduli dia. Neng haci perohani jolma dak parduli ibana. Neng merasa haci perohani debata pilu hati Tuhan dengan segala perbuatannya dak parduli ibana disi. Alana nunga ditobus debata hita berlakti adong kebebasan di hita. Alai ta pake mak kebebasan yang nailehoni debata tu hita laho patuduhon hamulioni debata. Adong kebebasan memang di leon debata tu hita, tetapi Allah menginginkan asa saluhut natinobus di Tuhani memakai kebebasan Kristiani itu termasuk tubuhnya, rohnya, jiwanya, dagingnya. Patuduhon bahwa dia adalah pamatang ni Kristus.
Turpuk ta sadario mengambil tema pengajario diri menghadapi teknologi. Manang di bagasan bahasa Indonesia dengan pengendalian diri terhadap teknologi. Tabereng makana masa dilihat portibion. Bohado kita memahami teknologi naniliw ni debata tu kita. Apakah teknologi itu naniliw ni debata tu kita memang harus tapak kedoi laho fitnah memfitnah? Tapak kedo teknologi laho menjatuhkan seseorang? Tapak kedo teknologi laho patubuhon hageduhon perbedaan dot akana asing? Tapak kedo teknologi na canggih na dilehon ni debata tu sasa halak manang tu halak na pistar na bisuk laho menjatuhkan. Dan menggelapkan, mengkaburkan. Ada maksud ni debata ubahin dilehon teknologi na canggih. Teknologi na luar biasa. Teknologi kebebasan yang diberikan Tuhan kepada kita. Pengendalian diri terhadap teknologi. Pengendalian diri untuk bisa melihat taksarupa audo debata. Pengendalian diri untuk bisa melihat nak peditawar khot portibion na hulub dak tusi au. Pengendalian diri laho mangalehon mamereng. Walaupun dunia menawarkan segala kekacauan, bukan itu yang harus aku pilih. Alai bohado kita memakai teknologi menyebarkan kebaikan. Menyebarkan pamatang ni Kristus naung tubuh di tonga-tonga ni portibion. Menyebarkan perkataan ayarga dohamu ditubus dibayani pasanga pamuma debata marhiti-hiti daging muna doh marhiti-hiti to dimuna. Ai debata do napunai. Bohado kita memakai teknologi laho mamaritahon barita haluahon nanilihon ni debata tu kita. Sonari di gereja tahun sonon ma ibadah jalah dak holan di HKBP Rawamangun kupikirna sonon bentuk ibadah. Rata-rata di gereja manapun termasuk HKBP seperti inilah bentuk ibadahnya. Hanya sekian persen yang ada di gereja, kemudian yang lainnya boleh menikmati live streaming di tonga-tonga ni bagasna. Bohado sude akar ruas ni huria, semua ikut ambil bagian amang inang supaya live streaming ini benar-benar menjadi ibadah yang baik untuk dinikmati oleh seluruh dunia, bukan hanya HKBP Rawamangun, karena ini live streaming. Sudah do halak mamereng. Bohado kita mendukung semua program live streaming teknologi yang harus kita pakai, karena pada akhirnya nanti semua gereja akan menuju kepada digital mission itu. Sehingga pikiran-pikiran yang hanya untuk membangun diri sendiri, pikiran-pikiran naholan mengejas seseorang seperti itu dau, tetapi kita memikir ke depan. Bohado digital mission yang akan berlanjut ini akan terus berlanjut seperti itu, sehingga kabar baik, kabar keselamatan, berita haluan, berita bahwa Yesus nang menobus kita selalu. Nah itu bisa dinikmati oleh semua orang. Itu yang harus kita kerjakan. Memakai teknologi itu dengan sebaik-baiknya. Memakai apa yang ada pada diri kita ini, songoneduk ni debata ai pamatang ni Kristus do kita. Tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu itu adalah bait Allah? Jadi apa yang kita tunjukkan dengan karakter kita, sifat kita seperti itu, perbuatan kita sudah menunjukkan itulah kita yang sebenarnya. Imahita nasasitongna. Alanima didok debata mapurus mahamu pasiding parmianon. Jadi parmianon ini tidak hanya menjual dirinya amang inang.
Tetapi parmianon ini, percabulan ini sudah bentuk pikiran, perbuatan, dan kata. Jadi tidak lagi seperti zaman dulu pikir seperti itu. Ada, maaf Sabtabi, ada perempuan yang harus menjual dirinya seperti itu dan yang lain-lain. Kemudian ada laki-laki menikmati itu, tidak lagi hanya seperti itu. Ale parmianon zaman sekarang sudah bentuk-bentuk yang lain seperti itu. Termasuk ada banyak orang yang mempergunakan teknologi itu juga walaupun tidak secara langsung bersentuhan, tetapi orang bisa menikmatinya melalui teknologi. Dan kita harus berusaha untuk keluar dari semua itu. Dang di boto hamu dagingmu nado joro nito di porbadia na di bagasan hamu, naung jinalo muna sian debata, dada hamu napuna dirimuna. Jadi molo tubuh di bagasan pikirata, karena tadi manusia itu terdiri dari tubuh, jiwa, daging, dan roh seperti itu. Molo tubuh di bagasan dirita, ikosongonon huulaon najat, pitor mangalak kama hita mudur kupasiding mai. Aito dini Tuhani donadong di pamataku. Bahwa tubuhku ini adalah bait Allah. Molo mangalak kahita naing mangulahon haramunon dohot hajahaton pitor tubuh ma di bagasan pikirata debatado na puna diriku asa udak taulahon najat. Namambayan lamar pepeng kuria, namambayan lamar pepeng kolong ni rohani debata, namambayan lamar pepeng ha porsyon ni halak. Alay bohado marhiti teknologi, lam tubuh maha porsyon na manggulu, lam balga, lam marsaringar hasitongan ni debata, di tonga-tonga ni ngulu niaka naung tinobus ni Tuhani. Debata ma namamampuhon hita ama inang mangulakot turpuk tasadarion. Amin. Martang yang mahita. Upasatami matuhan moliate ni rohanami tuho. Ala nunga ditubuh sohami Tuhan marhiti-hiti mudar ni anakmu Kristus Yesus. Laus di paingoto hami apala ditikion. Kupake hami matuhan pamatang namion. Pasang apoko. Patuduhon holong ni rohani debata. Tarlumo biale Tuhan nunga dilehoko di hami teknologi na canggih. Parbinotoan yang semakin meningkat. Alai sude nai marguna ma Tuhan lahu Tuhan muliaon para raton harajoni debata. Doho patuduhon holong ni Tuhani. Naung sahat di tonga-tonga ni portibihon. Wasdorohanami ali Tuhan mangula maho marhiti to dimi asa di paingot to dimi hami ali Tuhan. Molohu ulahon hami naramun. Tutuki rohanami. Jalahu paholang hami diri nami sian parmianon. Termasuk roha diri, membenarkan diri, dohot napatubuhon parbada-badaan di tonga-tongan ni huriami. Secara khusus ali Tuhan kubuan hami di bagas tangi yang namion, ima ruas ni huriam ali Tuhan. Na di bagasan habo ni roha sinirang ni hamatean. Keluarga ni inang Rosani Borugultum alanaung di Joho amanahu haolongi hami ali Tuhan. Apula-apul na sumurong na sokoy marhiti hatam doho marhiti to dimi mamangapuli sude keluarga na ditadikon. Jala tarlumobi ali Tuhan. Parsahalai masude keluargaon. Asa ukap rohana mamereng kolong ni roham. Jala boy toktong nasi dali tuan mangulu di bagasan habonaran ni hatam. Posdo rohana mi ali Tuhan. Dak tadi konomu keluargaon. Alepa dimun-dimun mana sida saluhutna. Asa sada nasida di bagasan holong nasyakoi. Songoni mali Tuhan sadarion. Manang di ibadah pukul 10 tolu anon di jakon mula do ruas ni huriam. Ia nakon nami
Olivia Margaret na 70 dohot Grace na 70. Tuhan kupasat hamima akaburumon tuadupan munabadiai. Bagaimana sida gabe ruas na burjo. Marsahala mato dimi di tonga-tonga ni padalana ni nguluna. Ang giat buy toktong na sida mandalani ngulu na pinasahat mo to na sida di bagasan pos ni roha doho pakirimon na mangulu. Toktong jagai mana sida Tuhan. Asa toktong na sida gabi anak komu na saurdo pabahenan dohot panadaw na sida di holong ni roham. Songoni na karuas ni Huriam na di bagasan parsahiton. Yang mengharapkan pertolongan Tuhan dan belas kasihan-Mu. Na selalu dipaujujuho oleh Tuhan. Asa anggiat buy toktong malum parsaiton na tanggal jala buy marhai pason dada holan pamatang na alay tarlumo biali Tuhan partodion na. Ima amanami amang Hengki Tobing, amanami amang Lauren Simanjuntak, Jose Franklin Sibarani, Edison Situmorang, Bunga Manulang, Deborah Tobing, Sepanya Tobing, songuninang amang Roma Sirait, Daniel Sutumorang, Marta Situmorang, Nurmawati Purba, nang Sintua, Linda Buru Pangaribuan, Jenny Marpaung, Linda Simanjuntak, Agnes Simanjuntak, amanami amang Sintua MH Nenggolan, songuninang inanami ng Nyonya Sintua, Jen Nenggolan Buru, silalahi, ng amanami amang Maston Manurung. Tuhan di bata, asi maroham, daoni masude nasa parsaiton na sida. Paloas mana sida manjalo asin dohot holong ni roham. Marhite-hite na di pamalupo Tuhan parsaiton na sida. Molo tunggajang pangubation na ikon di dalan ni nasida. Pasabam roha na sida. Pabenget anggia budi hamonakon na sida saluhut nai di bagasan gugu doho pakirimon na mangulu di bagasan Kristus Yesus. Moliate ma Tuhan kupasatami alading gando mardalan sinode distrik. Jala makirim hame di sinode godang na nengrona na yang dipatupa pucuk pimpinan nami ali Tuhan. Asa homa toktong na mga leon hadameyon ari na dinggan dohot hasa doni roha di saluhut peserta sinode godangi ang giat turu mardalan dohot dinggan saluhut na marsanga po hali Tuhan. Jala tarlumobi gabe buy mahami mamilit sada pimpinan uluan di tonga-tonga ni HKBP na bulunon ang giat buy membawa suara kenabian di tonga-tonga ni Portibion. Pos dorohan nami ali Tuhan. Songuninang di tonga-tonga ni Huriam HKBP Rawamangun. Sapalanong dipilito hami akan na posom parsahalay mahami. Jalaleho madihami pakirimon na mangululahon mangulahon parsurwonmu. Dada hami na mamilito ali Tuhan. Alayhodo na mamilit kami. Asabor hatami. Pararaton barita na ulih. Marsanga po dinasa pakobason nami. Jala marbungaran gowarmo. Tarlumo biale Tuhan, gabehehe maha porsyon na mangulu di akaruas ni Huriam, laho patuduhon aka ulaw na dinggan, doho patuduhon holong ni roha di debata di tonga-tonga ni HKBP yon, secara khusus HKBP Rawamangun, dan secara khusus lagi dilihat ni Portibion. Songoni nang aka parhalado ni Huriam aka situa, kupasa tabi matuho wali Tuhan. Asana sida petoktong mangula di bagasan pos ni roha na sakoy. Pake mahami salu na li Tuhan gabe ula-ula na met-met. Laho pajongjok kon habonara ni hatam dohot harajo ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Paholang siyan diri nami ali Tuhan roha na jat roha diri loha na so tau gabe sisianmu. Ang giat toktong marsinod dang buhim di hami ali Tuhan. Laho patuduhon saluhut sakap munadinggan na ikon saut di tonga-tonga ni Huriam HKBP Rawamangunon. Songonin ang akaruas ni Huriam. Songoruas na sidali Tuhan upasat hami matuho. Arta na umargaido Tuhan di pasato na sida Tuhami. Alani isay jagay ramo ti mana sida saluhut na. Padimun-dimun mana sida di bagasan holong ni roham. Jala pasu-pasu nasa na niulan ni tangan doho pikiran na sida. Ang giat toktong na sida pebuhi memenuhi segala sesuatu yang dibutuhkan di tonga-tonga ni keluarga na sida. Talumobi mengadupi masa COVID-19 na so haru sun
sundo pesaya Tuhan, ale turus do hutangnya kok kami, asa lomom mana saut di tonga-tonga ni portibion, jagai mahami asa tung unang adong nanggo sahala piale Tuhan, sian hami nagabe madabu tu parmaraan, ale tiyuk mahami gomos, asa sude hami bui masuk jongjong rap doto ali Tuhan di surga na pinaradim dia kana porsia tuho molo dungro azal nami moliate ma di ali Tuhan upasat hami ma sude nasa panggidon nami do elek-elek nami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Mare deh kita hutita papungu pelean. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang ho do harorwan ni saluhu silalehon nadinggan. Dohot nasa uli basa na malutus. Upasat hami masya na lehomi to hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uwab na husus di jolom. Pasu-pasu menjalar ramoti. Asaw para siyang hami pelianon. Pati bulhon na rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutada hami. Godang ni silalomi to hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magowarmu, say roma harajomu, say saup malumu ni roham di banua tonga on songon na di banua gijang. Leho matu hami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame jolohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu dari ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasorhon madamena tutudim. Amin. Selamat hari Minggu madita amang inang, Tuhan debata mana toktong mandongani dohot mangaramoti ta salutna, koras mak.